Frettezio D'Avellite Io me la mangerei cruda oppure cotta, spalmata su un letto Quella se non la fanno esorcizzare Hai detto esorcizzare? Frattazio D'Avellite E chi è mai costoso? Il grande esorcista dei frati Cercone Come si chiamava quel frate dell'era? E' morto da poco tempo Se la memoria non mi inganna, Frattazio D'Avellite E' talmente invasata e vogliosa Che ha in corpo i demoni della primavera E i suoi medicamenti sanno di miracoloso Da un po' di tempo a sta parte Tutti i miei vogliono, tutti i miei cerchino, tutti i miei ospite E io mi faccio maravilla Padere, rosatana Ecco Ah ma lo manda all'inferno quello E se ce lo mando, ottima idea Fino a poco tempo fa nessuno conosceva certe vostre doti nascoste Frattazio, pure io vorrei conoscerti Quali doti, madonna? Serve esorcista E' stato duro? Duro? Messere, voi non immaginate quanto Frattazio, sono posseduta dal maligno Finchè la benedizione del signore scenda su di voi E che il maligno stia lontano dalla vostra casa Di voi si dicono meraviglie Esorcista Io so frattazio Ravellieri, non so se mi spiego Spiegate di me Ma tu chi sei? Eh no, so io che domanda a te chi sei Eh no, che non è lui E io ti dico che è lui Ma chi è messo, è il pazzito? Io sono la vittima Salutatemi quel grandissimo cornuto del vostro padrone Ma chi volete da me? Ma chi ve conosce? Sodoma e Gomorra, guardi e prendeteli Ma di male Sodoma e Gomorra, vieni qui Ebbati! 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 Ebbati da un piccolo E' di un po' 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 E' di un po'